Myitkyina Shwizat kaw dai ningsha nnan hpaw da ai Gingdan Academy jawng a 2022, 2023 a Academy ya ladaw lahkawng lang na matu, jawng ma ningnan mying jahpan hpe bai hkap la nga sai re lam, jawng komiti kaw na chye lu ai. Ndai jawng kaw tsang shi n lung masai jawng ma ni hte, ya ten gara kaw jawng lung na re n chye na, ung ang nga ai ramma ni hpe, Gingdan Academy jawng kaw nna, madang saw hpaji sharin ya nga sai lam chye lu ai. Gingdan Academy jawng hpaw da ai gaw, ramma ni hpaji hpe tsawra manu shadan let, gri rawng ai hpaji hparat hte tinang hkum tinang lit la chye nna, wuhpung wubawng hte mungkan hpe daw jau akyu jaw lu ai mungchying masha langai byin tai na matu, Sya Num Lang Wa Sau Nam tsun ai. Shadan let, gri rawng ai hpaji hparat hte tinang hkum tinang lit la chye nna, tinggen akyu shagawm let, wuhpung wuhpawng hte mungkan hpe daw jau akyu jaw ai mungchying masha langai byin tai wa na matu, grin dan ai, Gingdan Academy hpaji jawng hpaw ningnan. Gingdan Academy jawng a laika sharin ten hpe lahkawng ning masat da ai rai nna, jawng hta Kachin, English, Arts, Ethics, Public Speaking, Debate, History, Science, Bio, Physics, Math, Social Science, Economics, Human Relation, Politics, Anthropology subject ni hpe sharin ya na re lam, shi saw a mungtang madun da ai.